Les choses sont mystérieusement enchaînées. La rose et ses épines, les raisins et le vin, la substance et les accidents. C'est le mystère qui enchaîne. C'est le mystère qui ôte les chaînes. Mystère. Tout ce dont on ne sait parler, il faudrait le taire, même si on n'a aucune chance de s'y soustraire. C'est mon destin, ton destin, son destin, toujours singulier, universel, mais singulier, propre à chacun, le sien. Pourquoi ? Tel destin pour l'un, tel autre pour l'autre. Pourquoi ? Ça, c'est le mystère tout craché, la parole cachée. Qui joue à cache-cache ? Avec celui qui dit l'avoir trouvée alors qu'il n'a pas fini de la chercher. Mystère. Même les plus décidés ont toujours eu du mal à l'élucider. Et c'est ton destin, que tu le veuilles ou pas. Ce n'est pas toi. C'est Dieu qui l'a voulu. C'est Dieu qui le veut. C'est Dieu qui le voudra. Inch'Allah. Et tout le mystère est là. La seule véritable raison d'État, puisqu'il s'agit de la raison absolue, la raison d'Allah. Et tous ceux qui comprennent ou reprennent ce raisonnement ont quelque chose de musulman, quelque chose qui les rend conscients de leur véritable tourment. Sans Dieu, ils ne sont rien. Être voisin du néant. C'est Dieu qui dit au jour de se lever. C'est Dieu qui dit à la nuit de tomber. Et les deux lui ont toujours obéi, au doigt et à l'œil, le jour comme la nuit. C'est ce qu'on appelle la nature. Et Averroès et Ebou Néouès signeront ce billet dès demain. Et c'est aussi le destin de toute créature, excepté peut-être l'homme. L'homme qui a été façonné à l'image de son créateur. Bien entendu, c'est Dieu qui l'a choisi, mais en lui donnant de surcroît le choix de se lever ou pas, de s'élever ou pas, de se relever ou pas. Tout est écrit noir sur blanc dans le livre. Que Dieu ne changera jamais l'état d'une nation tant que cette nation n'a pas décidé elle-même de changer d'état. C'est ce qu'on appelle la liberté. C'est le cheval ailé du vrai musulman pour lequel toute soumission n'est en vérité qu'une mission que l'on peut accomplir ou
se contenter de lire. Mystère.